Y asegura el alcalde María Isabel Clímaco que hay continúa el implementación del Zamboanga City Roadmap to Recovery, Rehabilitation and Reconstruction. Más que si Rodrigo Duterte ahora el nuevo presidente del país. Si ta acorda, ya empieza a implementar con el Z3R durante la administración del presidente Benigno Aquino III. Asegún con el alcalde, personalmente él ya pidi con el nuevo secretario del DPWH Mark Villar para no dejar con el proyecto Z3R. Yang kwento kita con el diato na Secretary Mark Villar del DPWH para continua kita implementa. Alegre también ya anuncia el alcalde que plano según del International Organization for Migration o IOM, dale aumento fondo na valor de 200 mil dolyar para na implementación del C3R. Si ta acorda uno el IOM del mga non-government organization que activo y ayuda na ciudad de Zamboanga durante el Zamboanga Siege, especialmente na construcción del mga temporario casa para del mga internally displaced persons o IDPs. Ya tiene kita meeting con el Director General del IOM. Taplanya sila dale kanaton, I think, around $200,000 additional support and we would like to thank them para continua kita intensifica el realización del Z3R. Asegun pa con el alcalde, cerca ya completa con la implementación del C3R. Actualmente, acaba ya construir con el mga houses on stilts na Mariki. El ta está lang segun pendiente amo el construcción del mga casa na Tiauhim property na Kasanyangan, Santa Catalina y parte del Rio Hondo. Desgustado lang segun ele kay hasta ahora, tiene del mga permanente casa que entrega al gobierno local con el mga IDPs, no hay pa siyempre conexión de agua y electricidad más que talía el fondo. El problema kita encounter kita na C3R Aura, el di aton mga water and electric utilities. Talia el fondo, pirmi sila failure of bids and the city government can only do so much because it is really the mandate. Bro, matu 2 years siya yan turnover kita el permanent housing hasta ara no hay paluz el mga vivientes de Santa Catalina. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.